Cov yawg koob poj koob yog coj dab lam poob los muaj peb plaub tas los? Tias poob los peb plaub tas tus cov puas yog lawm? Nyob no los, nyob no los. Es koj ntshe koj yuav tas twg tsij, muab tas twg tsij tham plaub. Los ua nyuam tsis xav mus los, xav mus no los sis kuv li xis los qhov twg zoo los mam li ua. Yog. Mus peb no los ha. Los kuj los mus tim qhov nyiaj pais os. Tsis mus, tsis ho ntsia los kuj pem, tsis ho ntsia los kuj pem no. Ntsia los pem no. Lub roob no me Hmoob tsis npe ua cas? Peb lub roob no ces tsis muaj npe. Tsis muaj npe no. Peb lub roob no tsob no ces tus kob no, tsob tus nyab laj hauv keeb nyuj ne, nyab laj hauv keeb nyuj no. Hmoob tsis ua qhov, peb Hmoob tsis ua qhov no, mej cov ua qhov no. Lub roob ces yog muab tav tsho nyuj thiab tsho twm xwb los? Peb tab peb nyob saud ces kuv xav tias ntshai yog nuav yog ib lub tsev nyuj no. Tsis yog, kuv yog tias no no koj tias yog ib lub qhov dej no. Qhov dej no ob peb tam nej na. Cawv pob kws no na, no tias yog nuav tias ib hub cawv pob kws cov los taug qhua na. 2600. 2016 na. 2016. Ua tias lub roob pob zeb ua cov paj los. Kuv saib mas tsis yog ntxa. Nyob zoo ib tsoom saib txhua tus. Hnub nuav tes kuv yuav coj peb mus saib lub zos Ncaij Laij, hais lus Nyab Laj tas xóm Trà Đáy, xã Pà Cò, Mai Châu, Hòa Bình no na. Thov caw ib tsoom saib txhua tus caum kuv mus saib lub zos no yuav muaj dab tsi zoo rua peb los saib moog na. Thov caw sawv dlawg nrug kuv mus saib tau na. Kuv tuaj txug ntawm rua ib tug txiv ntxawm lub tsev lawm no, kuv yuav mus nrug tug txiv ntxawm tham saib yog lub zos no yuav nyob le caag le caag lug na. Li ntawd sawv dlawg caum qaab kuv mus na. Los tsev txiv ntxawm. Txiv ntxawm tuaj tau nug koj na, koj lub npe ua cas no txiv ntxawm? Kuv lub npe Hu Yeeb no. Hu Yeeb no, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Faaj. Tuaj txug ntawm mej zos no, mej lub zos no tes has npe lus Hmoob tes yog hu lo cas txiv ntxawm? Peb lub zos Hmoob no ces lawv has npe ces hu lub zos Ncaij Laij no. Ncaij Laij, peb cov Hmoob Pluj hu hnyav Ncaij Laij no. Hu yog peb Hmoob le ntshai yog Ncaij Laij. Ncaij Laij, Ncaij Laij. Kws ntawm mej lub zos no muaj pes tsawg yim Hmoob nyob txiv ntxawm? Tus dav peb lub zos no tho muaj 68. Nyem no tsiv lub 20 kuv nrag lawv tsis peb lub zos no, tim nrag lub peg no lub dav no tsis ob zos no tsis tim no 80, 84 tej 85. Tes muab teem tes kws 80 ntau, 80 ntau lawm. No kws feem coob tes yog muaj pes tsawg xeem no? Ib xeem Yaj, ho peb yog xeem Faaj ho muaj ib cub, cov coob yog cov xeem Xyooj. Tes kws nyob ntawm mej zos tes muaj peb xeem xwb. Peb xeem, xeem Faaj, xeem Xyooj, xeem Yaj. Peb xeem. No tes kws ntawm mej puav leej yog Hmoob Dlub los yog muaj Hmoob Dlawb Hmoob Leeg nrug mej nyob txiv ntxawm? Tes yog Hmoob Dlub yog. Tes huv si yog ntawm mej zos tes kws Hmoob Dlub nkaus xwb no. Yog Hmoob Dlub nkaus. Es tuaj tau no koj txiv ntxawm, kws ntawm mej lub zos no tes kws cuav la kws nyob los thaum twg lug lawm? Peb lub zos no kuv tom qab no yug nej tsis paub, cua ub vaim cua nyob, nrha lawv los muaj, yug los yug lub teb chaws no nyob no ntshe nyob lej, peb lub zos no nyob lej na. Peb lub zos no qha koj ua nyuam ces peb lub zos no lej los, peb lub zos no cov lawv nyob lub zos no tag cov lawv tais qhov mus nyob ua nrag, nrag peb lub taij hnub koj tuaj ha lug nrag qhuab sawv leej ha, qhuab sawv leej lug qhuab nrag ha nrag lug sawv leej ob ha yog peb lub zos no tais mus dab os. Peb lub zos no thawj lug nyob ua ntej los twb lub teb chaws no, lub teb chaws no peb lub zos nyob lug ua ntej nyob lub teb chaws no. Kuv tsis paub tes thawj cov lawv tes Lug nyob lub teb chaws no tsis pom ces cov lug ces yug tsis paub lug has mas yug luj tsis tiag lawm nyob no tod. Cov yug koob puj koob yug peb coj dab ntshe lam poob los muaj peb plaub tas los. Tias poob los peb plaub tas cov puas yog lawm? Nyob no tod. Nyob no tod. Es koj ntshe koj yuav tas thwv tsib. Ua tas thwv tsib tham plaub, tsis nco ntshe lam tas thwv tsib thwv rau mas. Li os, li os. Tau nug koj txiv ntxawm, nyob rau ntawm mej lub zog no hais muaj tus qhov chaw zoo nkauj, qhov chaw ua si los yog ib qhov chaw cuag peb nyab las ib qhov chaw du lịch dab tsi kom peb Hmoob tau puam peb Hmoob paub txug thiab txiv ntxawm? Ces lub zog no tsis qhia koj ua nyuam ces peb lub zog no muaj ob peb qhob zoo, muaj nyog plaub tsib qhob zoo has. Peb lub zog no ces txu tho ces los tsis ua du lịch no ces tsis zoo, peb lub zog no txua khiav du lịch los twb xyoo pem 2018 no, twb 17 18 no. No ces peb lub zog no muaj ob peb qho zoo tag, lub qhov zog no ib qhia koj ua nyuam. Yiab dej ne peb lub zog no dej muaj lawv nkag zog ne has lus. Qhov hawv dej tawm, muaj lawv lub dav twb nkag qhov twg tom has kev has lus tig qhub puj kuv no rov pem Hmoob Dias has lus pem puj Haav has. Peb lub zog no ntshai lav tim dej, peb lub zog no dej luj lawv peb lub teb chaws no los. No ces cov hawv dej hlub peb qhub no ces ntog hawv dej no ces taj hawv dej txa mas hawv los muaj xis kuv plav cej kuv qab taug no muaj ib lub hawv nyob ciaj tiav ciaj no. Hawv dej ntau no ces qhub no kuj tig nto tag. Ho du lịch no ces cua tuaj ob peb zag cua tuaj nyam peb qhub no ua du lịch no mas tsis tau paub has lam peg roob no los zoo ho rov nrag taj xyw ab hnub koj tuaj nrug kuj tsham los zoo. No ces muaj ob peb qhob zoo, lag koj ua nyuam tsis xav mus los xav mus no los sis lag kuv li xis koj mus nuam qhov twg zoo los mam li kuaj. Ua li tes koj tus txiv ntxawm ho qee lub sij hawm kws coj kuv mus saib kws mej cov chaw zoo nkauj kws luag tas mus saib mej lub zog no ne, kom thaij txhua cov chaw zoo nkauj ntawm mej lub zog no rua peb ib tsoom Hmoob suav dlawg los saib hab kws cuag la thaij tso es los ib qhov tas kws ib qhov kis niam rua koj hab kuv li na. Qhov twg zoo los sis kuv xis koj mus ua kuab qhov twg nyob no kuab peb Hmoob tus txhij los saib. Ces ib hov dlej txiv ntxawm, koj pab cov ib mus ncig ua si ntawd. Ua li cov phooj ywg na, no tes kws nrug tus txiv ntxawm tham tas tes tus txiv ntxawm yuav coj peb mus ua si ntawm cov chaw zoo zoo nkauj ntawm lub zos Ncaib Laib no cov phooj ywg na. No tes kws vam cas sab tawm ib tsoom phooj ywg suav dlawg yuav caum kuv hab tus txiv ntxawm no mus saib cov chaw zoo nkauj nyob rau ntawm lub zos no cov phooj ywg na, es caw peb suav dlawg mus los na. Tam sim no tus txiv ntxawm Yeej tseem coj ib mus ncig ua si na. Nyob zoo hlob, koj nyob tsev os? Li cov phooj ywg tes tus txiv ntxawm Yeej tseem coj ib mus ua si. Txiv ntxawm, tam sim no tes peb yuav mus ua si ntawm qhov chaw twg txiv ntxawm? Tam sim no tes peb tseem yuav mus ua si qhov chaw twg no? Mus ntse pem roob no. Ntse saum lub roob no los? Ntse saum lub roob kub ntoo no. Yog tuaj kev mus txiv ntxawm. Yog. Peb mus ntej koj tsis paub kev, peb mus ntej koj loj. Mus peb no los ha. Mus tim hov los kuj yog, mus tim hov nyob kuj yog. Tsis mus, tim hov ntse los kuj peb, tim hov ntse los kuj peb no. Ntse los pem no. Cov phooj ywg na, tam sim no tes yog npuam sawv ntxuv no tes mus tes yog sau no tes yog mus kev av xwb tes nplua kawg no na. Ntawm no tes tuaj yog nrwv zos lawm, nrwv zos dlua nuj kuv mus tso tim Pas Faib na, yog tid tes yog tseem mus dleb mus nce toj dlua, yog tuaj tso pem no tes yog nyob ti ti ntawm ntug zos xwb no tes nce ib plais xwb txug hab. Mus kev av xwb ko yog 15 nplua heev li na. Lub roob no mej muab tis npe ua cas ntxiv? Peb lub roob no ces tsis muaj npe. Ua tsis muaj npe no. Hu Ncai Lai, peb lub roob no roob Hmoov Ncai Lai. Ces hu roob Ncai Lai no xwb. Cov ntoo no qhov kom ua nyuam, cov ntoo no tho yus, yuav yus luaj li tej los cov tseg luaj no. Cov ntoo ntoo twj nyiag no. Cov ntoo no yog, kuv saib yog cov ntoo yog ntoo laug lawm. Ntoo laug lawm, nws tuaj ne. Kuv saib lub roob no mas cov ntoo mus ntoo laug lawm. Cov ntoo laug, cov tsis yog peb cog yog nws tuaj ne. Yog ntuj xwb xeb nws tuaj ne, thaum yus ntsu yus nyuam yus ntsu yus luaj li cov ntoo luaj no. Xyoo no kuv los 43 xyoo tas nws cov ntoo twb luaj li nyag tsis luaj pes tsawg na. Kuv saib no ces cov ntoo no ces ntoo laug ib yam cov cây cổ thụ no. Cây cổ thụ. Cov ntoo no yog koj puas paub tias yam ntoo lub npe cas xwb? Cov no tsuas hu ncaib no. Ntoo ncaib no los? Ntoo ncaib no. Tsuas ntoo ncaib, ho cov tsob no ces tsuas kob no. Tsob tsuas nyab laj hu keeb nyuj ne. Nyab laj hu keeb nyuj no. Hmoob tsis hu qog, peb Hmoob peb hu qawg no, mej cov hu qawb no. Cov no ces yog cov ntoo, tsob no ces yog ntoo qaub. Nyab laj hu keeb nyuj ne. Cov nyob ntawm no ces muaj ib cov kws ntoo laug heev no ces kws cov hu ntsej ne. Cov peb hu ntsej no. Yog tus koj yog ntsej no. Ho tus nrag ces peb hu neeb no. Yog ntoo neeb ne. Muaj ntoo neeb. Ntoo neeb, cov ntoo neeb na. Ua ces ntawm kws lub roob no ces kws muaj ntoo neeb, hab kws ntsej, ntsej hab kws ntoo qaub na. Tso no yog tso ntoo qaub xwb. Tso tsis yog, tso no tso nyav, kuaj nyav na. Kev nyav, kev nyav sua mas yog kev nyav ntxwg na. Ua no yog kev nyav ntxwg sua. Ua no ces peb Hmoob hais tias yog txiv lwm tswb hav zoov no na. Txiv lwm tswb, txiv lwm tswb qus. Qus no ne. Ntawm no yog txiv lwm tswb qus. Txiv ntxawm, cov no xeev xeev no hais yog? Cov no txiv txiv muaj mas nyias tsis muaj lawm. Nyias no muaj cov txiv tsis txiv lawm. Txiv txiv naiv naiv ne tsis luaj ne. Cov pob ntshe khas nas yog muaj noob nyoog kws laus li lawm. Cov luaj naiv tsis tau muaj. Ho cov tas ncaib ntau, tas ntoo ncaib ntau no. Ho tsov laj laj tom hais ces tsov, tsov tom hais tsov hais cua tsov ntoo lug. Peb cov Hmoob peb hu lug. Lug no. Tsov ntoo lug no. Tsov laj laj. Lug Hmoob tes hu ntoo lug no. Hmoob hu ntoo lug no mas tsis paub tej Nyab Laj tes hu nyab Hmoob hu ntoo lug. Ces ib tsoom saib txhua tus ces ntawm no yog cov ntoo no ces cuag li mej saib hu av tso nram no ces yog tsuas yog cag ntoo hab cag ntoo xwb cov phooj ywg na. Es ntawm no yog muaj hav ntoo xwb los muaj dlaab tsi zoo txiv ntxawm? Muaj ntoo, muaj ntoo muaj keej zoo na. Es ntawm no muaj ntoo ces mus tshab tom no ces ntshai yuav muaj dlaab tsi. Kuv mus kuv nrog cov xeeb maib kuv nrog dej xib tsaab nrog qhuab, dej xib tsaab tsis keb nrog qhov xeeb maib nrog na. Tus kuab nrog ntawd dej xib, tus los xeeb nram. Tes nyob ntawm no tes pum tso nram roob. Ib co fuab nyob nrag. Xeeb nraj no cai nrag tsis keb os. Tes kws nyob no tes pum ti nkaus xeeb nraj nyob tid. Xeeb nraj tim no. Xeeb nraj rov tim no ne. No tes nyob no tes yog pum xeeb nraj nyob tid. Tes muab has tes me lub roob, lub roob ntob lus luaj puag lus ne. Ntob lus saw no puag lus. Nto no no ces qhob noj ntsis qhev zoo na. Cov ntoo nrag cov ntoo lug na. Cov nrag cov ntoo lug pem cov muaj ua ntoo lug. Txiv ntxawm tau no koj ntawm lub roob no, txhum yuav yog saum no tes yog mej ua tsi xwb? Lub roob no yog ob peb yim yog kuj tug yim yim nrag, cuaj ob peb yim yog cov kwv tij cua kom ntim co, ho cua tsov thaiv, cua thaiv tsov nyuj yog. Tsov nyuj twm yog tsis tau ua dab tsi. Lub roob tes yog muab tav tag tsov nyuj hab tsov twm xwb los? Tsov nyuj twm yog. Los koom zoo kawg. Qhub sab tim no tsis yog tus pauv, peb tus pauv nyob peb lub zos Nce Lais no ua hoo xi tais twb ceg sab tim na. Hoo xi tais ceg sab tim. Nyuj twm thiab ne. Nyob tso nrag hov. Tus pauv ua twb nrag no, ua lub peg ceg peg no ha. Tus pauv qhia kom tus pauv peb tus pauv qhia. Kuv tsis tau paub seb. Kuv no npe ko kuv tsis tau ntsib dua na. Yellow homestay hab rất là nổi rồi. Tias đại sứ Việt Nam đó rồi. Yog qhov peb no qhov kom me nyuam ua li peb tus nyuam pov no ua ha, kuj tus yawm yij, kuj tus kwv ua yawm yij ua tus qub tig no. No ces kuj ua nrag peb, peb tus ua lawv dab peb qub no ne. Tsis muaj tus ua. Tes cov lab kws ntawm no tes peb tus mus daum ntej. Nyob zoo cov phooj ywg na, tes tus txiv ntxawm Nyiaj Tham no tes yog ntawm no tes yog kwv tij Hmoob ntawm no tes ua tsev su na, ua tsev su ib yam tas homestay na. Cov phooj ywg na, tso kom ua tsev rau qhua los su na cov phooj ywg. No tes muaj ob lub txiv ntxawm. Ntawd ob lub ntag. Kuv tus kwv ua tus tig no, kuv tus kwv ua homestay tig no, tus nyuam pov ua tus qhov no peb lub zos no peb tsis kav los yim ntau hauj mas peb yim na ua na. Tsob yub ncaib no qhov no zeeg noob tuaj tuaj. Tsob yub ncaib no, tsob no yog cov lawg zeeg noob tas tuaj, tuaj ntau no, tuaj ntau no tas. Cov lawg txiv txiv poob a nws tus tuaj. Cov no tes hu txiv dab tsi no? Ncaib no, txiv ncaib no. Txiv ncaib no. Pob zeb zoo nkauj kawg na. Dej hib cab nyob lub qhov vwm nyob tig no tuaj. Nyob qhov tig dej hib cab dej xwb na. Nyob lub tsev tig no os. Nrag os. Tim no yog tej hu ua cas no? Nrag no nrag sawv lev ne. Nrag nyab npab oo zuaj. Tes nyob no puv hlo kub lauj xauv, kub lauj xauv, kub lauj xauv, kub lauj xauv sawv lev nrag ne. No sab kawg tas. Ub, no tes muab hais tias ntawm lub no tes tav lub loov nyuj hab loov twm tes luj, luj ib yam zaum zaum. Yog kuv tus yawm yij thaiv nws tus tso nyuj nws tus. Cov pob zeb no mas ib yam cov no noj tib txhab ntxuav muaj. Pob zeb zoo nkauj kawg na. Ho no peb, ub, kuv cuag muab hais tias cov pob zeb tes, pob zeb, cov pob zeb, pob zeb muaj dej tuaj. Ntse heev. Pob zeb no pob zeb, pob zeb luj xa. Thaum peb cov av no peb muaj dej no peb cov pob zeb luag no muaj lub hawv dej, ob peb lub hawv dej ces ho hlub ces ho hawv dej nrad. Ho txuj kev haj kev mus huv tib tom mev tib ni. Kws tau no koj txiv ntxawm ntawm mej zos na, feem coob yog peb Hmoob cog dab tsi ntau xwb txiv ntxawm ntawm mej zos no na? Peb lub zos no feem coob li cog tshuaj ntau. Tshuaj ces ua ntau ho laj no ces laj li peb lub zos muaj dej peb laj los peb ua txawb noj ne. Peb tsis xyaw noj tsis xyaw haus ne. Ho laj ces yim twg los puas muaj. Ib yim tej yim nto ces los nto tej yim tseg los txawb noj ne. Ho ob peb xyoo no ces los txog ua txiv kub suab ha, tsob tawm ha, qos qoov ha, tsis ua ntau ne, ua ob peb yam ne ha. Ho nyuam twm ces ob peb xyoo ntej qe ve yug los ob peb xyoo yug tsis los. Txij kheb li ob peb xyoob, xyoob nab, ob xyoob, qhov tsis pes cog los ntau ces txi mas ob peb xyoo no ces tsis txi zoo li ces cov txij kheb tsis hu los lawm. Ho txiv pluaj los chob yus paaj ho noj tsis los ntau. Li tes kws tsis yog cog ntau ntshe mej cog tshuaj yej ntau. Cog tshuaj ntau. Tshuaj ces ntau ho nyiv qhov pem no muaj nyam maiv ua ciaj tias tus plav nrog no. Peb ces peb fawj tshuaj ntau. Ho laj no ces xwb kom ua nyuam txawv noj ne. Txawv noj dhau xyoo. Txawv dhau xyoo ne tsis ntsab tsis yuav ntau ne. Ua ne tes kom yog ib qhov chaw, ua li tes kom yog ib qhov zoo kawg rau tas txuj kev noj kev haus na. Txiv ntxawm, huv lub tsev no yog ua tsev dab tsi no? Ntawm no yog qhov dej los? Qhov dej ho, nws cua xais tej nws cua npawg kuj nag tsev, nws cua ntxais kuj nag tsev ho. No tes yog mej yuav los muab maiv tuaj npawg no moog rau ntawm tsev. Tsis tshuab zais tus ua npau no, tsis yog yuav maiv. Tsis yuav maiv. Tuaj nrog qais tsis cov tshuab zais tus ua tshuaj rov qab ntag na. Ov tes muab nyuv nqus. Yog dua nqus, nyaj zig nqus. Ov tes tsis yuav maiv npawg li, muab nyuv cab moog nrag xwb. Tuab tau no lub qhov dlej no yog mej muab maiv qhua los yog qhov dlej nws muaj, lub no yog qhov dlej txhawv. Qhov dlej txhawv, txhawv no tib txhawv ntxuav peb taj tus tsi no ho yog. Nyias muaj nyaj zig ces nyias tshuab maiv tshuab nyaj zig ntxais kuj nrag ho yog. Lub qhov dlej no tes yog Los ntev xyoo lawm, kuv los yog los ob peb xyoo no xwb. Ua li lawm. Cov lwg ris ob peb tam nej hawm los. Mas yog nyem no tsis tho tsis muaj tus tsis nyem no cov yim yim tas nej muaj. Rhuav toob mus xais mus npog no hais huv na. Peb tab peb nyob saud ces kuv xav tias ntshai yog nuav yog ib lub tsev nyuj no. Tsis yog, kuv yog tias no no tias koj tias yog ib lub qhov dej no. Qhov dej no ob peb tam nej na. Ob peb tam nej hawm los. Ob tes kws luj heev, yog qhov dlej thawv hlo. Cov no kuv nrog tau mus hawm deb ob peb lub qhov npog ne. Nuav tes yog lub qhov dlej thawv ib tes thaum ub luag lawm. Txhiv plab plab no, txhiv plab plab no tas. Mas lub caj roob, txwm koj ua nyuam lub caj roob no, tsev no kuv nrog mus hawm dej tas. Tsis sawv tib qho ne. Ua tes pem me me no tes kws dlej thawv ntau heev. Dlej thawv ntau. Cov koj txiv ntxawm tas kws yog pem me tes leej twg los muaj lej tas lawm ne no kuj yog qhov dlej thawv pem me tes ntau heev tes yog ua lej no tes kws ib xyoo ua ib vum tes lo li lawm. Muaj dej ne koj pem hab nplug tog nuj. Yog dej yav zog ne. Ua tsis muaj dej mas tom me mas koj tsis xav ua nplug nuj tsis lo ne. Yav zog. Tom peb ces tsuas lawv kws lo qhuas, lo muaj maiv qhuas, qhuas ib yam kas qhuas ntxiv na. Qhuas ntxiv ntawd hais li muaj dlej. Ho yog tsis qhuas ntxiv ces yuav dlej hau los xwb. Cov nyuj nyob pem kov cov nyuj. Cov nyuj no yog koj cov los le? Yog kuv tus yawm yij nrog nws tus cov. No ces cov nyuj ces koj tus yawm yij cov xwb los? Kuv tus yawm yij nrog sab no. Kuv tus tij laug luaj hlo mas. Nws tus cov nws tus tso ob peb kwv tij ob peb hle ib tug ob peb tug. Nrag nuav tes yog peb hu kub laum xauv ho yog sab tom nuav tes yog lub zos Ncaij Laij na. Peb lub roob no nze nze rov nrag no thua lub lub mus tso. Qha rau ib tsoom saib txhua tus tes nyob rau sab nrag nuav moog no tes kws thua lub roob no thua dav Vân Hồ Mộc Châu Sơn La. Ho saib hlo nrag no tes kws nyob rau lub xov Tsa Daiv thuộc Mai Châu lub tỉnh Hòa Bình cov phooj ywg na. No tes peb Moob, peb cov Moob nyob ti ti ntawm no tes ib txha tes thua Sơn La, ib txha tes thua rau Hòa Bình kuj yog koom yog ib paab kwv tij suav dlawg xwb na. Ho yog muab has los aav Hòa Bình, aav Hòa Bình tes nyob nuav rau tod, ho aav Sơn La tes nyob nuav moog rau pem u na cov phooj ywg na. Ua li tes kws tam sim peb tuaj tau saib lub roob nrag tes tam sim tes peb yuav moog saib lub homestay Ib Xau nrag na cov phooj ywg na. Ca sawv dlawg nrug peb moog saib homestay Ib Xau. Peb mus tau ti nyuam pov no tas peb mus ti los. Yog, nov qab lawm tshuav lub homestay A Pauv tim nuav na cov phooj ywg. Tes nuav moog los, moog los. Ua li na tes kws peb mus saib lub homestay A Pauv tag no tes peb mam li mus saib lub homestay Ib Xau na cov phooj ywg na. Mus saib has tas peb Moob ua tsev su rau pem Ncaij Laij tes puab ua le caag le caag hab kws puab taug qhua le caag. Kuj yog lub caij tes yog muaj kab mob corona no tes kws ntshai yog tsis muaj qhua ntau lawm. Ho yog vaam tas kws thaum twg tus kab mob no nws dlhau moog no tes ntshai yuav muaj pem no tes ntshai yuav muaj qhua coob heev na. Tam sim no tes lug txug rau ntawm lub homestay A Pauv lawm na. No tes kws kuv yuav coj peb moog saib huv homestay A Pauv, muaj homestay A Pauv muaj dlaab tsi zoo rua peb los saib na. Coj sawv dlawg nrug kuv moog saib tau na. Tus A Pauv no tes yog mej cov kwv tij, ua tes yog koj tus nyuas. Tes koj cov nyuas ua pab kwv tij, tij zug kiv zug li. Tes yog koj yog tij yug txiv ntxawm, nws mus hu txiv ntxawm no. Tes A Pauv muab koj ua txiv ntxawm lawm. A Pauv txiv koj no tes yog ob kwv tij. Peb ob tug o hai tug tsam. Li cov phooj ywg tes lug txug rau homestay A Pauv tes lug txug tes yog muaj ib lub rooj taug qhua hauv dlej. Ho yog tim nuav tes yog peb has lug nyab laj tas lev tawg no na, yog chaw taug qhua no na cov phooj ywg na. Kws ntawm nuav yog mus saib lub homestay xwb. Ho yog tim no, tim no tes twb sau tas A Pauv homestay no cov phooj ywg na. Ho ntawm nuav tes yog ib lub cawv yog no tes cawv pob kws no na, no tes yog nuav tes ib hub cawv pob kws cov los taug qhua na. No tes kws peb mus saib rua lub chaw su pem nuav saib nws yuav zoo li cas na. Có cái gì mà cho hả? Đây là yog tus Pov, tus nyuj Pov tus puv. Li los, qhov no yog peb twb noj tas, nej kav tsij noj na. Ua li tes ntawm nuav tes yog cia li tso ntses, nuav tes yog ib lub pas tso ntses. Yog kws tej cov roj tes cia qhua noj mov. Cov phooj ywg na, hu no tes yog tsev dlaa dlej, tsev dlaa dlej. Nce mus sau no tes yog tsev suab yog txiv ntxawm. Tau no kuj yog sau ko tes yog tsev su tes muaj pes tsawg fooj su. Pes tsawg fooj na? Tsis pes tsawg fooj. Toom tes yog 10 fooj. Ua li cov phooj ywg tes kws nyav noog no tes kws lub homestay Pov tes muaj tsib hoob na, muaj tsib hoob so. Yog tas thaum twg tus kab mob no thau kws nws ua leej zog tes kws tuaj ua si no tes kuv saib tes yog ib qhov chaw uas zoo kawg. Ntawm no tes cog paj hab kws cog txiv dluaj ne, hab kws tseem muaj ob peb tsob txiv khawb laus laus hab na. Cov no txiv khawb xwb txiv ntxawm. Ub, cov no ntshe laus lawm. Cov los cov xyoob tso xyoo 2010 npa. Ua tes 93. 93, 2013. Ua no ne, muaj txiv twb muaj txiv naj. Ua no tes cov txiv khawb no tes yog twb cog thaum xyoo 93 lug txug tav no tes los ntev xyoo heev na. Khu no yog khu dab tsi? Kuai saib mas. Qhuav lawm tsis ua cas, qhuav lawm ces kws peb mus saib sab nraud los tau. Ntawm no tes yog cov qos tsuv, yog qos dab tsi? Cov qos no tsis yog qos tsuv ham, cov no qos tsuv, hu cov na, qos Qos nplooj, qos nplooj ha. Tsis yog qos nplooj ham, mas yog cov tsuv pes cov hu lag twg tias cov ne. Lag twg no. Pes hu lag twg no. Tes cov no mas yog qos tsuv ham mas. Qos lag twg no na. Qos tsuv ham. Ua li txiv ntxawm tau no kuv yog tas lub tsev kaus qhua no los tsawg hli lawm tsis muaj qhua tau su lawm? Los muaj ob peb lub hlis los. Yog ob peb lub hlis yog tsis khoob tuaj, teb chaws tsis khoob tuaj na. Vim yog muaj tus kab mob corona no ces thaum twg thaum twg kws tus kab mob nws ua nteej tso, nws ua nteej tso ces vam tas ntshai yuav nuav yuav muaj qhua ntau tuaj ua si xwb. Tuaj ntau tsw kiag mas yog nws mus kab mob lawm tuaj. Es tau no lub homestay no ua thaum xyoo pes tsawg lawm txiv ntxawm? Ob xyoo 97 ne. Ua xyoo 92 98 ne. 92? 92 98. Nws pab ob tug ib txhij ua, kuv ua xyoo 92, ua rau qhia koo twg xyoo 1992. Ua tsis 92, ua 2006. 2006, 2006 lug 2006, 2006 los muaj plaub xyoo tsib xyoo lawm. 2016 ka. 2016, 2016, 2016, thaum ntawd mas yog, 2016, thaum ntawd mas yog cov mus tshej vau no mas tsis tau qhia koo twg xyoo 2016 hais lug twg. Nyeg no tsis ntshai muaj plaub xyoo tsib xyoo. Tes pib ua thaum 2016 lug tav no lawm, kuj los ntev xyoo lawm. No ntshai muaj plaub, ntshai tsis tau muaj 10 xyoo mas, muaj plaub tsib rau xyoo lawm. Saum ko yog tsev su hab los? Tsev su lawm, ob fooj los ob fooj vi. No ces cov phooj ywg tes kws muab has tias lub hoob no hab nws hoob tom no hais tias lub hoob VIP no na, hais tias ob lub hoob VIP nyob no na. No tes kaw qhov rooj ntag los? Yog tas txhob kaw qhov rooj tes kuv yuav coj mej mus saib lub hoob VIP yuav zoo nkauj npaum li cas, vim yog tas kws tus Tus tswv A Pauv tsis nyob tsev no tes kws tsis los kam ces yawm sij mus qhib qhov rooj no tes kws cia li zag muaj sij hawm xwb na. Qhov mej paub tes ntawm no ces yog ob lub hoob VIP. Ntawm no tes yog puab ua, nyob no tes ib yam yog puab ua tsau qhua, yog ua tus qhua, puab ua tsau qhua nyob na. Zoo nkauj kawg. Nyob no tes pum hlo roob pum hav tes pum ib tshuaj yej tim ko tes zoo nkauj kawg na. Ntawm no saib peb saib tas cov caj xyu tes yog tshuav qhov twg thiab ntawm? Tshuav ib teg tim ko na. Ua tes tshuav ib lub hauv dlej no. Ob lub no luaj ib yam nkaus, thov cov lug lug, lub no lub tod, ob lub luaj ib yam nkaus, thawj peb nyuam peb tub tsi lub no lub tod mus kho nqhis zog no. Ob lub no luaj tes tes li os. Ua tes yog hauv dlej luaj pem me tes lub nuav, lub tod, lub pem tab peb saib tom no. Ua lub nuav tes loj npawg maiv lawm. Lub npawg maiv, npawg maiv los npawg tsi npawg los npawg tuv los li. Ua li los. Ua pem me muaj hauv dlej ntau. Cov no thawj peb muab cov noob, cov noob cov tshuaj kub thuj no tso na. Ua kub thuj no nyab laj ua kub thuj pem ua tshuaj, tshuaj lawg no. Cov ob peb kam nej os. Ua tes cov no tes ntev xyoo lug lawm. Kuv ib qhaib không dẫn hoa. Nyob no cov yau paaj cov phooj ywg tias leej twg tuaj thaij duab tuaj ua si tes tas xob tsuj cov paaj no xwb na. Ib yam yuav tsum sau li, yog tas tsis sau li no tes ib txha tuaj no tes kws tsis paub tes puab pum zoo tes puab ces nkaag tes puab ces muab tsuj tes puab thaij duab taag tes ntshai tsam ces pob taag xwb. Nyob nuav tes pum hlo kub lug xauv tes kub lug xauv no tsis qhov no muaj nrag nrag ke, tsis nuam kis me muaj nrag ke, ob peb puag thiab. Nuav mas kuv taw los kawg ne. Mas kuv taw thawj tus kev muaj tus kev mus plav tsev no. Thawj cov luag tsis muaj tsheb maim mus tsev no mus no. Tab kws yog cov kwv tij nram no yog cov kwv tij Hmoob Dluab xwb. Hmoob Dluab na. Cov no tsis muaj cov Hmoob Tsuj Tub xeem Muas, muaj ntau Hmoob Xyooj ha. Hmoob Muas Hmoob Xyooj, Hmoob Xyooj, Hmoob Muas Hmoob Xyooj suav tsis muaj ob xeem suav. Saib lub pem ko saib. Ntawm no tes, ntawm no lub pob zeb zoo nkauj kawg na. Thaij tau tim no saib, thaij zoo. Ib tsoom saib txhua tus nyob los ntawm lub pob zeb no tes, dej sib caab na, dej xab nraj, xab nraj no cev tig no ha. Mas no tsis puag no ntsis qhev tsis puag. Nyob rau ntawm no tes thaij chụp ảnh no tes kws pum zoo nkauj kawg na. View nyob ntawm no tes zoo nkauj kawg na. Mus pem no saib. Ob tes kawg ntawm no lawm. Kawg no. Saum lub roob tes muaj ib cov ntoo laus laus rau cov tim no ha. Ntawm no yog, ntawm no yog ua cas? Qhov no yog nws ua cog paaj ha. Ua tes lub roob pob zeb ua cog paaj los? Tsis yog ntxa. Kuv saib mas tsis yog ntxa. Nws tsis ua no tso cuag eej, cuag eej ua nkoj. Ua li cov phooj ywg tes tuaj tus no tes tseem kuv ib dais ntawd A Pauv Homestay nyob no na cov phooj ywg na. No tes kws A Pauv Homestay tes tuaj tes kawg ntua tshuaj ntawm no lawm. No tes kws mej sawv dlawg nrug peb mus saib rov nrag. Mej sawv dlawg nrug peb mus saib rov nrag txhua lub homestay dab tsi ntawd. Ib xau. No tes kws peb saib A Pauv tag lawm no tes peb yuav mus saib rau nrad Ib Xau saib yuav muaj dlaab tsi zoo rau nrad na. Es caw peb sawv dlawg mus tau.